kissing in the rain, walking on the beach. I can see it now, almost happening. Sneaking out at night, living like we're free. You and I could do anything we please. You've got the face to fit the frame. I cannot look away. Like, can't you see I'm hypnotized? We're picture perfect, sweet like candy. I'll be your girl, yeah, I'll be your baby. Picture perfect, barefoot beauty. You stole my heart just like in a movie. Got the key to me. Tell me I'm your darling. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan wafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Sulaiman wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa Aisyah radhiyallahu anha wa alif bainahuma kama alafta baina as-solihati was-solihin warizquhuma sariyatan thayyibatan wa halalan nafiatan fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana salamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wahai saudara didik Sandi Maryadi Isha bin Jayadi, saya nikahkan dan kawinkan Sri Dewi Setiawati SST Par binti Insinyur Haji Timbul KS dengan walinya menyerahkan kepada saya untuk mewakilkan menikahkan anaknya dengan mahar 44 rial, sebentuk cincin emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Sri Dewi Setiawati S. Estefan binti Insinyur Timbul KS dengan mahar 44 rial dan sebentuk cincin emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Let the bow break, let it come down, crash. Let the sun fade out to a dark sky. Can't say I'd even notice it was absent, 'cause I could live by the light in your eyes. Unfold before you would have strung together the very first words of a lifelong love letter. Tell the world that we finally got it all right. Choose you.
selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, diberikan keturunan, momongan yang sangat banyak, berlimpah rezeki. Dan saya yakin kalian berdua sudah melewati liku-liku hidup yang luar biasa. Saya tunggu lagi undangannya untuk BMC di acara Atika kamu ya. Dadah. Happy wedding kakak Didit sama kakak Akila. Long last ya. Nah. Happy wedding buat Dwi dan Sari. Sakinah mawaddah Tell the world that we finally got it all right. I choose you. I will become yours and you will become mine. I choose you. I choose you. We are not perfect, we'll learn from our mistakes, and as long as it takes, I will prove my love to you. I am not scared of the elements, I am underprepared. Kami dari sahabat-sahabatnya Akila, buat Akila dan Sandi. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat happy wedding Kak Akila dan Kak Didit. Sakinah, mawaddah warahmah. Semoga hubungannya langgeng. Kita tunggu undangan selanjutnya. Selamat malam. Happy wedding buat Kak Akila dan Kak Didit. Semoga menjadi keluarga